Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsev txhua leej yom. Hnub no ces zoo siab ntau na, hnub no ces kuv yuav los npaj tso qhua neeb lawm, noj peb caug lawm na. Kuv los npaj tso qhua neeb ces tag kis no kuv los muab kuv cov niam tsev cov xyab ntawv coj los txheeb na. Coj los txheeb ces kuv yuav los txheeb kuv cov niam tsev uas xyoo no tuaj muab tshuaj ntawm kuv na, los txheeb kuv cov niam tsev xyoo no los muab tshuaj, tuaj muab tshuaj ntawm kuv. Cov kuv kho tsis zoo ces tsis hais txog na, cov kho zoo ces hnub no lawv tuaj them xyab ntawv thiab them me ntsis nyiaj txiag xyab ntawv rau kuv cov qhua neeb yuav tso mus noj tsiab ces hnub no ces kuv los muab txheeb na, yuav los muab txheeb. Cov xyab ntawv ntawm no ces yog kuv cov niam tsev uas kuv kho zoo es lawv nqa tuaj them na. Cov niam tsev uas kuv kho zoo ces lawv nqa tuaj them, ces lawv tuaj them tas lawm, lawv tuaj them tas rau hnub no lawm na. Kaj ntug, hmo no tsaus ntuj ces kuv yuav npaj los kuv lub thaj neeb na. Kuv yuav npaj los kuv lub thaj neeb ces hmo no tsaus ntuj na, hmo no tsaus ntuj ces kuv yuav npaj los kuv lub thaj neeb os. Hmo no npaj tsaus ntuj ces kuv yuav npaj los laug sab los cab sab neeb los lo thaj dua na. Kaj ntug tag kis ces kuv yuav xa kuv cov me nyuam neeb mus noj tsiab os, kuv yuav los xa kuv cov me nyuam neeb mus noj tsiab. Xyoo laus tas lawm na, xyoo laus tas xyoo tshiab yuav tuaj ces kuv yuav xa kuv cov me nyuam neeb mus noj tsiab noj txhu. Ob peb hnub ces kuv mam rov qab mus tos los kuv ib tsoom me niam txiv txawv tsev kwv tij neej tsa nyob saum huab saum cua, cov me niam neeb niam yaig. Zoo siab ntau na, xyoo no ces xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, peb cov niam neeb niam yaig peb yuav tso peb cov qhua neeb mus dhia daj dhia luag mus noj tsiab na yom. Ces sawv daws los npaj os kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus na, sawv daws yuav los npaj. Ces sawv daws yuav tso, sawv xa daws sawv daws cov me qhua mus noj tsiab es mus li ob peb hnub ces mam rov qab mus tos los na. Cov me nyuam neeb ces yuav xa mus npaj xa lawm. Hmo no ces yuav los npaj na, yuav los npaj txiav ntaub los thaj, los lo thaj los ntxhee, yuav los laug sab yom. Kaj ntug tag kis ces yuav sawv ntxov ntxov los ua neeb na, yuav sawv ntxov ntxov los ua neeb. Kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus zoo siab ntau na, zoo siab ntau, kuv ua nej tsaug ntau ntau. Kuv pab pab nej, kuv txhawb txhawb nqa nej los kuv pab pab nej, kho kho nej zoo los kom nej ho zoo, nej tus, nej ho zoo tshav ntuj na. Kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus, kuv nej tuaj pab pab kuv, txhawb txhawb nqa kuv cov me qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig los kuv thov foom ib lo lus koob hmoov rau nej es nej nqa kuv li kuab li tshuaj coj mus haus ces kom zoo, kom pab tau nej, nej tsis muaj mob muaj nkeeg. Nej lub cev ntaj ntsug tsuas muaj nyob laus kus nyob dawb hau li caug, tsis muaj mob los ua txwj zos ua laug zov nej tej tub tej ki. Hnub no kuv niam kuab niam tshuaj niam neeb niam yaig ces kuv foom koob foom hmoov rau nej es nej nqa kuv tus kuab tus tshuaj mus haus los thov kom nej zoo, nej tau kuv li kuab li tshuaj nawb, nej kuj siab zoo zoo. Nej kuj tsis tso kuv pov tseg, nej kuj nco kuv tshav ntuj nrig na yom. Nco kuv tshav ntuj nrig ces kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus los yog kuv cov phooj ywg nyob saum huab saum cua zoo siab ntau na. Nej kuj tsis tso kuv pov tseg thiab, nej kuj nco kuv tu txiaj tu ntsig thiab, nej kuj nqa nyiaj txiag xyab ntawv dej nyiag dej kub tuaj txhawb sim txog kuv rau kuv cov me nyuam neeb los yog kuv cov me nyuam kuab me nyuam tshuaj, nej kuj nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj txhawb nqa kuv los kuv thov foom ib lo lus koob hmoov rau nej. Nej nqa kuv kuab kuv tshuaj mus haus kom tsuas muaj yeej tsuas muaj zoo, tau kuv me kuab me tshuaj coj mus kho nej lub cev ntaj ntsug kom zoo, kom txhob muaj mob muaj nkeeg es kom nej los nyob ua txwj zaum ua laug, nyob txhiab puam niaj tsis muaj mob txhiab puam xyoo tsis muaj nkeeg. Es nej haus kuv tus kuab tus tshuaj ces kom zoo raws npab raws tes, es kom nej lub me cev ntaj ntsug ces tsuas nyob nyab xeeb tsis muaj mob muaj nkeeg nawb. Zoo siab ntau rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa uas nej los txhawb txhawb nqa kuv yom. Nej cia cia siab rau kuv li kuab li tshuaj los kuv kuj zoo zoo siab hais tias nej kuj los txhawb nqa kuv tshaj plaws li. Tus tsis nco kuv txiaj ntsig los kuj muab kuv tso pov tseg lawm thiab yom. Tus nco kuv txiaj ntsig los nej kuj los txhawb nqa kuv, nqa me xyab ntawv, nyiaj txiag xyab ntawv, de nyiaj de kub, me qaib me noog tuaj txhawb sim kuv ces me neeb, txhawb sim kuv me niam Nkauj Kuab los kuv foom ib lo lus koob hmoov rau nej es nej coj kuv kuab kuv tshuaj mus haus ces kom zoo tu qab tu taw. Nej tus me mob ces tsis pub fav, es kom zoo mus na, kom zoo mus. Es yog leej twg ho nyiam raug kuv li kuab li tshuaj no los kuj txwm tuaj, tsis vam tsis khom los tseg, vam khom txog los kuj txwm tuaj nqa mus haus. Txawm leej hlob tus yau vaj tsab xeem li, yog neej yog tsav, yog kwv yog tij los kuv yeej yuav pab ib yam nkaus li na. Kuv yeej yuav pab ib yam nkaus li, kuv yeej yuav kho. Tus kuv pub tau los zaum kuv muaj, kuv pub tau los kuv yeej yuav pub tshav ntuj rau. Thaum kuv tsis muaj, kuv pub tsis tau los ho txhob tu siab thiab. Zaum kuv ho pub tau tshav ntuj rau los haj yam zoo. Zaum uas kuv ho yuav ib nrab nqi lawm los nej ho txhob tu siab. Ho thaum uas kuv ho yuav kawg nkaus tus nqi lawm los nej txhob tu siab rau kuv thiab nawb. Vim hais tias kuv me nyuam kuab me nyuam tshuaj kuv ho yeej yuav yuav thiab. Kho los pheej kho phem phem mob xwb ces kuv ho yuav yuav me ntsis nyiaj txiag xyab ntawv los kuv tsoom me niam tsev nkauj muaj nraug nus, tsoom nyab tsoom nus, tsoom viv tsoom ncaus, niam hlob niam ntxawm, niam tij niam ntxawm, ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv tsev me neeg Hmoob, cov me niam tsev txhua leej txhua tus uas nej los txhawb txhawb nqa tsuas sim rau kuv ces me neeb yaig los kuv yeej zoo zoo siab kawg li. Nej nco kuv tshav ntuj los kuv yeej nco nej tshav ntuj thiab yom. Zoo siab ntau, kaj ntug tag kis ces kuv yuav tso qhua neeb na, kuv yuav tso qhua neeb, kuv yuav tso kuv cov me qhua mus noj tsiab. Leej twg xav tau kuab tau tshuaj los cov kuv muag saum huab saum cua ces kuv yeej yuav muag na. Cov kuv muag saum huab saum cua ces kuv yeej yuav muag mus li os. Ho cov uas kuv yuav mus txiav mus khawb me kuab me tshuaj nyoos nyoos, kuv yuav mus de tshuaj nyeg es kuv yuav los muab tshav ntuj, los yog yuav fiv nqi pob rau kuv kho ces kuv tsis kho lawm na. Kuv yuav caiv txog hnub uas kuv mus tos qhua rov qab los tsev, es yog muaj tus niam tsev tus txiv tsev twg nws ho tuaj qhib thaj qhib kuab qhib tshuaj lawm ces tso kab tso kev rau kuv lawm ces me nyuam kuab me nyuam tshuaj tso kab tso kev ces kuv yuav rov qab los kho ib yam li lub xyoo tas los no. Ces yog hais tias leej twg nyiam raug no los txhob ua siab deb es kuj txwm tuaj kho. Kuv pom yeem muaj kuab muaj tshuaj coj los cawm kwv tij neej tsa, ces txawm leej hlob tus yau los kuv yeej yuav pab ib yam nkaus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa zoo siab ntau na, tsoom saib tsoom mloog txhua leej, kuv tsoom phooj ywg nyob saum YouTube los nyob saum huab saum cua, hnub no Maiv Suav Thoj yuav coj nej los saib kuv li kuab li tshuaj thiab yuav coj nej los saib kuv kev neeb kev yaig na. Kuv ces tsis txawj neeb os, kuv ces yog me nyuam neeb xwb, kuv tsis txawj neeb na. Kuv nyuam qhuav ua, kuv tsis tau txawj, kev neeb kev yaig los kuv yeej tsis txawj yom. Tab lam teev lam tias rau ntawd, txawj li cas ua li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej leej twg ho paub thiab ho txawj lawm los ho los qhia qhia rau kuv thiab, ho ua lub siab ntev, nej ho yuav tau qhia rau kuv thiab seb kuv puas caum cuag nej os kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa. Zoo siab ntau hnub no kuv ua tsaug rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, kuv cov me kwv tij, niam tij niam ntxawm los yog niam hlob niam ntxawm, kuv tsev me neeg, tsev me neeg kwv tij, rau saum kuv tsev me neej tsa, kuv cov me nyab nus, kuv cov niam dab laug los yog kuv cov niam laus niam hluas, kuv cov viv cov ncaus, nej tseem muaj lub siab dej siab tuaj txhawb nqa kuv ces me neeb yaig, kuv muab kuab muab tshuaj rau nej, nej zoo tshav ntuj lawm los nej tseem muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj txhawb dej siab rau kuv thiab. Ces hnub no kuv hais rau nej hais tias, nej nqa tuaj ces kuv tsis muaj sij hawm na, twg twg nqa tuaj los kuv muab tso rau ntawd, twg nqa tuaj kuv muab tso rau ntawd xwb. Hnub no ces kuv yuav los muab nej cov xyab ntawv los txheeb, nej cov dej nyiaj dej kub, nej cov nyiaj txiag coj los txheeb rau kuv li qhua nom qhua tswv. Ces kuv yuav los muab pees muab txheeb rau lawv. Ces neej nqi tag dab nqi tag hnub no lawm, nej cov tseem yuav haus kuab haus tshuaj los kuj txwm tuaj nqa, ho ua lub siab loj siab ntev, ho tsis txhob ua siab me. Nej nqa nyiaj txiag tuaj lawm los leej twg tseem xav haus tshuaj los kuj txwm tuaj nqa nawb. Kuv, yog nej nkauj nej muam los yog nej viv nej ncaus, kuv lub siab dawb paug yeej tseem tos txais nej, yuav muab kuab muab tshuaj rau nej txhua leej txhua tus ib yam nkaus li xyoo tag los ntawm no. Zoo siab ntau, hnub no ces kuv los txheeb cov nyiaj txiag ntawm no, cov xyab ntev ntawm no rau kuv cov me qhua neeb lawm na. Cov ntawm no ces nws yog cov xyab ntawv uas them nqi tshuaj es kho mob xwb na. Ces xyoo no ces kuv kho npaum li no leej. Ces xyoo no cov xyab ntawv ntawm no yog cov uas them nqi tshuaj xwb. Muaj ob peb tug ces lawv kuj muab kuv cuam pov tseg lawm yom. Tseg no kuv hu xov tooj rau lawv los lawv yeej tsis teb kuv li. Tshuaj los lawv kuj tsis tuaj nqa mus haus, hais kuv los lawv yeej tsis hais ib los. Lawv tuaj nqa ob peb zaug mus haus ces kuv yeej cia hu tsis tau xov tooj rau lawv lawm. Los tsis ua li cas os ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa. Tus nco tshav ntuj los ho tuaj nqa xyab ntawv tuaj txhawb dej siab dej ntsws, kuv foom koob foom hmoov rau nej, kom nej haus tsuas muaj yeej tsuas muaj zoo. Ho tus tsis nco tshav ntuj es kuv hu tsis tau xov tooj rau, zaum no kuv hu tsis teb lawm los tsis ua li cas. Kuv yeej ua ib tug neeg siab loj loj ces yeej tsis ua li cas yom. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv coj nej los saib kuv cov xyab ntawv ntawm no. Kuv los muab txheeb rau kuv cov me nyuam kuab me nyuam tshuaj tag lawm. Ib tsam ces kuv ho yuav los tham los ntxhee ces kuv mam coj nej rov qab los saib dua nawb. Hnub no Maiv Suav Thoj coj nej los saib li no xwb yom. Kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam kev cai Hmoob los yog nyiam nyiam txuj Hmoob yom. Cov phooj ywg nej nyiam kwv txhiaj nej kom kuv hais kwv txhiaj rau nej los kuv yeej hais tau yom. Nej cov nej ho nyiam kuab nyiam tshuaj los nej noog kuv, kuv yeej qhia tau rau nej na. Ho cov ho muaj mob xav kom kuv muab kuab muab tshuaj rau nej los nej tiv tauj tau rau kuv, kuv yeej pab tau nej txhua yam. Ho kev neeb kev yaig ces hais kiag kuv yeej tsis tshua txawj yom, kuv tsis tshua txawj los kuv kuj ua raws li qhov kuv txawj xwb yom. Zoo siab ntau, ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv. Kuv thov txim ntau ntau rau kuv tsoom saib tsoom mloog txhua leej yom. Kuv txawm txhawv qa ces kuv lub qa no yeej tsis zoo na, vim hais tias tau peb hnub no ces kuv ua neeb tas zaj tas zog, kuv yeej tsis tau so. Ces xyov tias cas kuv lub niag qa tsis zoo, yog yus niaj hmo mus ua neeb ces kuv lub qa no nws yeej ntshua thiab nws yeej ua nrua li no. Los kuv thov txim rau ib tsoom niam tsoom txiv, kuv tsoom saib tsoom mloog, ho kuv cov niam tsev saum YouTube uas nej thov kwv txhiaj ntawm kuv los nej ho ua lub siab loj siab ntev rau kuv thiab yom. Nej txhob xav hais tias tsam nej taij ntev ntev kuv tsis hais lawm ces kuv tsis kam hais nej cov kwv txhiaj rau nej no na. Kuv yeej nco qab ntsoov tus twg mus rau tus twg, kuv yeej tseem yuav hais nej cov kwv txhiaj rau nej los thov nej zam lub txim rau kuv hais tias ob peb hnub no kuv ua neeb ua yaig thiab kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv lub qa nws tsis zoo kiag li, ces kuv txawm los hais nej cov kwv txhiaj los nws yuav hais tsis zoo. Ces thov nej zam txim rau kuv thiab, ib ob hnub saum toj no kuv muab qhua neeb tso tag lawm ces kuv los so, kuv tsis ua neeb ua yaig lawm, kuv tsis los muab kuab muab tshuaj lawm. Ces kuv mam li los hais nej cov kwv txhiaj rau nej os, kuv ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus, tsoom phooj ywg saum huab saum cua, noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nawb kuv tsoom me nkauj muam nraug nus.